God called me to preach. Dios me llamó a predicar. God spoke to my heart. Habló a mi corazón. And he said, I will take you around the world. Y me dijo, te llevaré por todo el mundo. It has been my privilege to preach to multitudes of people. He tenido el privilegio de predicar a multitudes. And even as a young man, y aunque soy joven, people say to me, you're too young. La gente me dice, eres demasiado joven. You're too young to be a preacher. Tú eres muy joven para ser predicador. But I tell them, pero yo les digo, God is not looking at your age. Dios no se fija en tu edad. He is not looking at your education. Él no se fija en tu educación. He looks for a heart. Busca un corazón. That is surrendered to him. Rendido a él. That is why tonight, por eso es que esta noche, the Holy Spirit is here. El Espíritu Santo está aquí. He is looking across this stadium in Panama. Está mirando por todo este estadio en Panamá. He is looking at the young. Él mira a los jóvenes. And the old. Y a los adultos. To those that will say yes. A los que le dirán sí. God is going to use your life. Dios va a usar tu vida. For his glory. Para su gloria. His anointing. Su unción. Will rest upon you. Reposará sobre ti. And you will be his witness. Y tú serás su testigo. Say hallelujah. Di hallelujah. The Bible says. La Biblia dice. That the gospel. Que el evangelio. Is the power of God unto salvation. Es poder de Dios para salvación. The gospel. El evangelio. Is the power of God. Es el poder de Dios. When you hear the gospel. Cuando oyes el evangelio. The power of God is made manifest. El poder de Dios se manifiesta. That is why tonight. Por eso es que esta noche. If you have come to this stadium. Si usted vino a este estadio. And you need a miracle. En busca de un milagro. Open up your ears. Abra su oído. Open up your heart. Abra su corazón. As the word is being preached. Mientras la palabra se predica. Miracle power will begin to flow. Poder de milagro comenzará a fluir. The miracle power of God. El poder milagroso de Dios. Will flow to you. Fluirá hasta usted. He knows your name. Conoce tu nombre. He knows how many hairs are on your head. Sabe cuántos cabellos tienes en la cabeza. The Bible says. La Biblia dice. That he knew you. Que te conoció. Even before you were in your mother's womb. Aún antes de que estuvieras en el vientre de tu madre. That means. Significa. Your life. Que tu vida. Your purpose. Tu propósito. Your destiny. Tu destino. God thought of you. Dios pensó en ti. Before your father met your mother. Antes que tu papá conociera a tu mamá. That means you are not here by accident. Quiere decir que tú no estás aquí por casualidad. You are here by divine purpose. Estás aquí por un propósito divino. Say hallelujah. Di hallelujah. The Bible says. La Biblia dice. That God called you according to his purpose. Que Dios te llamó conforme a su propósito. You are not here just to exist. No estás aquí solo para existir. You are not just here to live your life and then die. No estás aquí solo para vivir tu vida y después morirte. You are here. Estás aquí. Young and old. Jóvenes y adultos. You are here because God has a plan for your life. Estás aquí porque Dios tiene un plan para tu vida. My God, mi Dios, is the creator of the heavens and the earth. Es creador de cielo y tierra. He only made one of you. Él solo hizo uno de usted. There is not another one of you. No hay otro como tú. When I travel around the world, cuando viajo por todo el mundo, I go to places. Voy a lugares. Where people make fake things. Donde la gente fabrican cosas malas. They make replicas. Hacen réplicas más bien. But they are not the real thing. Pero no son lo verdadero. But my God has no replicas. Pero mi Dios no tiene réplicas. My God only makes originals. Mi Dios solamente hace lo original. When he made you. Cuando te hizo. He made an original. Hizo un original. Why? ¿Por qué? Because only you. Porque solo tú. Can fulfill. Puedes cumplir. What God has ordained for your life. Lo que Dios ha ordenado para tu vida. The devil is a liar. El diablo es mentiroso. You are not here by accident. No estás aquí por accidente. You are here. Estás aquí. Because God. Porque Dios. Is going to use your life. Va a usar tu vida. He's going to get glory out of your life. Él va a sacar la gloria de tu vida. Somebody say hallelujah. Alguien diga hallelujah. The devil. El diablo. Is going to lose tonight. Va a perder en esta noche.
I said the devil is in trouble tonight. Dije, esta noche el diablo está en problemas. I tell every principality and power. Le digo a todo principado y potestad. The name of Jesus. El nombre de Jesús. Is the name above every other name. Es el nombre sobre todo otro nombre. Tonight. Esta noche. The name of Jesus. El nombre de Jesús. Is above the name of cancer. Está encima del nombre del cáncer. The name of Jesus. El nombre de Jesús. Is above every addiction and bondage. Está sobre toda adicción y toda esclavitud. That's why tonight. Por eso es que esta noche. If you speak his name. Si menciona su nombre. The devil has to let you go. El diablo te tiene que soltar. Somebody say amen. Alguien diga amén. I would like to turn in your Bibles, please, to the Gospel of John. Disculpen, más bien al Evangelio de Juan. The Gospel of John, chapter 1. El Evangelio según San Juan, capítulo 1. And I'm going to begin at verse 14. Empezaré en el verso 14. Tonight I will be praying for the sick. Esta noche oraré por los enfermos. Around the world I have seen God do great and mighty things. Por todo el mundo he visto a Dios hacer cosas grandes y poderosas. The eyes of the blind being opened. Los ojos de los ciegos ser abiertos. The ears of the deaf being opened. Los oídos de los sordos ser destapados. I've seen the lame walk. He visto caminar a los inválidos. I thank God that tonight. Gracias a Dios que esta noche. The same God. El mismo Dios, the same blood of Jesus, la misma sangre de Jesús, that was shed 2,000 years ago, que fue derramada hace 2,000 años, has lost none of its power. No ha perdido su poder. Tonight a miracle is yours. Esta noche hay un milagro para usted. Believe it. Créelo. Receive it. Recíbelo. In Jesus' name. En nombre de Jesús. Here's what the word of God declares. He aquí lo que declara la palabra de Dios. The Gospel of John, chapter 1, verse 14. Capítulo 1, verso 14. And the Word became flesh and dwelt among us. Y aquel verbo fue hecho carne y habitó entre nosotros. And we beheld his glory. Y vimos su gloria. The glory of the only begotten of the Father, full of grace and truth. Gloria como del unigénito del Padre, lleno de gracia y de verdad. Verse 29. Verso 29. The next day John saw Jesus coming toward him. El siguiente día vio Juan a Jesús que venía a él. And he said, y dijo, behold, he aquí, the Lamb of God, el Cordero de Dios, who takes away the sin of the world, que quita el pecado del mundo. I want to say that again. Eso lo quiero decir otra vez. John said, Juan dijo, behold, he aquí, behold, he aquí, the Lamb of God, el Cordero de Dios, who takes away, que quita, the sin of the world, el pecado del mundo. Father, tonight, Padre, esta noche, let your word, que tu palabra, go forth with power, avance con poder. Let it break the yoke, que rompa el yugo, of bondage, de la cautividad. Let it bring healing, que traiga sanidad, deliverance, liberación, anointing, unción, in Jesus' name, en el nombre de Jesús. And the people of God said amen. Y el pueblo de Dios dice amén. Tonight I want to preach to you a message. Esta noche quiero predicarte un mensaje. The Holy Spirit told me to preach tonight. El Espíritu Santo me dijo que predicara esta noche. I have been in my hotel room all day praying. He estado en mi habitación de hotel todo el día orando. And this is what God told me to tell you. Y esto es lo que Dios me manda decirte. The title of my message tonight is this. El título de mi mensaje esta noche es esto. Behold. He aquí. The Lamb of God. El Cordero de Dios. Behold. He aquí. The Lamb of God. El Cordero de Dios. It is the truth. Es la verdad. That we live in a world today that is full of war and violence. Vivimos en un mundo hoy día que está lleno de guerra y violencia. Jesus said that in the last days. Jesús dijo que en los últimos días. There will be wars and rumors of wars. Habrían guerras y rumores de guerras. Nation will rise against nation. Nación levantándose contra nación. There will be famine and pestilence. Que habría hambre y pestilencia. Jesus said. Jesús dijo. All these signs. Todas estas señales. All these signs, todas estas señales, are the beginning of sorrows, son principio de dolor. But Jesus said, pero Jesús dijo, in that time, en ese tiempo, in that hour, en esa hora, look up,
Levanta la cabeza. Fix your eyes upon me. Y fijen su mirada en mí. I ask you tonight. Te pregunto esta noche. What are the eyes of your heart fixed upon? ¿Sobre qué está puesto los ojos de tu corazón? What are your eyes gazing upon tonight? ¿Qué es lo que está contemplando los ojos de tu corazón esta noche? There are people hearing my voice right now. Hay algunos oyendo mi voz ahora mismo. That you have no hope in your life. Y no tienen esperanza en su vida. You have no peace. No tienen paz. No joy. Ni gozo. You are tormented. Están atormentados. You have come here tonight. Vinieron aquí esta noche. And you are tormented by your past. Atormentados por tu pasado. You are scarred by the past of your life. Tienes cicatrices del pasado de tu vida. Your eyes are fixed upon fear. Tus ojos están fijos sobre el temor. Fear of tomorrow. El temor del mañana. Fear of what will happen. Temor de lo que va a pasar. But I'm here to tell you tonight. Pero estoy aquí para decirte esta noche. God sent me thousands of miles. Dios me mandó de miles de millas. To tell you this. Para decirte esto. The Bible says. La Biblia dice. We have this hope. Tenemos esta esperanza. As an anchor for the soul. Como firme ancla de la fe. Both sure and steadfast. Y del alma que podemos estar firmes. This hope. Esta esperanza. His name is Jesus Christ. Su nombre es Jesucristo. The King of Kings. El Rey de Reyes. The Lord of Lords. El Señor de Señores. He is the Lion of the tribe of Judah. Él es el león de la tribu de Judá. He is the conquering King. Él es el Rey vencedor. He conquered death. Venció a la muerte. He conquered hell. Venció al infierno. He conquered the grave. Venció a la tumba. He is lifted on high. Él ha sido exaltado. His glory fills the heavens. Su gloria llena los cielos. That same God. Ese mismo Dios. Says tonight. Dice esta noche. Behold. He aquí. The Lamb of God. El Cordero de Dios. Fix your eyes. Pon tu mirada. Fix your life. Fija tu vida. Look upon him. Míralo a él. Fear has no hold. En el temor no hay esperanza. Death has no hold. En la muerte no hay esperanza. When you fix your eyes. Cuando pones tus ojos. Upon the one. Sobre aquel. That said. Que dijo, I am the way. Yo soy el camino. I am the truth. Yo soy la verdad. I am the life. Yo soy la vida. That is the hope. Esa es tu esperanza. Panama. Panama. Our hope. Nuestra esperanza. Is Jesus Christ. Es Jesucristo. Behold. He aquí. The Lamb. El Cordero. Of God. De Dios. Somebody shout hallelujah. Alguien grite hallelujah. Jesus said the words that I speak to you. Jesús dijo las palabras que yo les hablo. They are spirit. Son espíritu. And they are life. Y son vida. But there are some of you who do not believe. Pero hay algunos de ustedes que no creen. Panama. Panama. The devil is fighting you. El diablo pelea contra ti. He's fighting and warring against you. Está peleando y guerreando contra ti. To kill your faith. Para matar tu fe. To cause your gaze. Para hacer que divagues. To cause your faith. Para hacer que tu fe. To turn from Christ. Se vuelva atrás de Cristo. And your life. Y tu vida. Turn to this world. Se vuelva este mundo. There are people that go to church. Hay gente que va a la iglesia. They sing the songs. Cantan las canciones. Some of them even dance. Algunos hasta danzan. But their lives are still bound. Pero sus vidas siguen atadas. Their lives are still in depression. Sus vidas siguen en depresión. There's an oppression over them. Hay presión sobre ellos. Because they sing the songs. Porque cantan las canciones. But their eyes are not fixed upon the Lamb of God. Pero sus ojos no están fijos en el Cordero de Dios. Turn your eyes. Vuelve tus ojos. Turn your eyes. Vuelve tus ojos. Behold the Lamb of God. He aquí el Cordero de Dios. Behold his glory. He aquí su gloria. Behold his power. He aquí su poder. Behold his love. He aquí su amor. Behold his mercy. He aquí su misericordia. Behold his grace. He aquí su gracia. Somebody give God a mighty shout of praise. Alguien dele a Dios un poderoso grito de alabanza.
When Jesus came, cuando vino Jesús, he came to this earth for one purpose alone. Vino a esta tierra por un propósito. That he would die on a cross. Morir en la cruz. That he would stretch out his arms. Extender sus brazos. That they would pierce him. Que lo atravesaran. That they would put stripes upon his back. Que pusieran llagas sobre su espalda. The devil really believed. El diablo de veras creyó. That he had defeated Christ. Que había derrotado a Cristo. When he put him in the grave. Cuando lo puso en la tumba. He believed. Creyó. That the cross. Que la cruz. Had defeated the Lamb of God. Había derrotado al Cordero de Dios. But what the devil didn't realize. Pero lo que no se dio cuenta el diablo. The Bible says. La Biblia dice. That Jesus opened not his mouth. Que Jesús no abrió su boca. They mocked him. Se burlaron de él. They said, "If you are the Son of God," diciendo si eres hijo de Dios. Call for the angels. Llama a los ángeles. But the Bible says. Pero la Biblia dice. He was silent. Se quedó en silencio. You say why? ¿Ves por qué? Because the blood. Porque la sangre. Was speaking. Hablaba. The blood, la sangre, was speaking. Era la que hablaba. It was the blood, fue la sangre, that was canceling every debt. Que estaba cancelando toda deuda. It was the blood, era la sangre, that was breaking the hell of your life. Que rompía, quitaba el infierno de tu vida. It was the blood, era la sangre, that was redeeming you. Que te redimía. It was the blood, era la sangre, that wipes away your sin. Que limpiaba tu pecado. It was the blood, era la sangre, it was the blood, era la sangre, it was the blood, era la sangre. Hell never saw. La sangre que el infierno nunca vio. Until it was too late. Sino hasta que era muy tarde para ellos. That the blood. Que la sangre. Had redeemed you. Te había redimido. The blood. La sangre. Had made you a child of God. Te había hecho hijo de Dios. Tonight. Esta noche. The same blood. La misma sangre. That has defeated hell. Que derrotó al infierno. The same blood. La misma sangre. That still heals. Que sigue sanando. The same blood. La misma sangre. That breaks poverty from your life. Que rompe toda miseria de tu vida. The same blood. La misma sangre. Still flows to you. Sigue fluyendo hacia ti. Still flows to you. Sigue fluyendo a ti. Still flows to you. Fluye hasta donde ti. Behold. He aquí. The Lamb. El Cordero. Of God. De Dios. Panama, give Jesus a mighty shout of praise. Panamá, dale a Jesús un poderoso grito de alabanza. The Bible says in Ephesians 2:13. La Biblia dice en Efesios 2:13. But now, everyone say now. Mas ahora, todos digan ahora. Ahora. Now. Ahora. Now. Ahora. Now. But now, mas ahora, in Christ Jesus, en Cristo Jesús, you who were formerly far away, ustedes que antes estaban lejos, have been brought near, han sido traídos cerca, by the blood of Jesus, por la sangre de Jesús. You have been brought near. Fuiste traído cerca. The Bible says that you are an heir of salvation. La Biblia dice que tú eres heredero de salvación. The Bible says. La Biblia dice. That you are an heir to the promises of God. Que tú eres heredero a las promesas de Dios. When you are an heir. Cuando eres heredero. It means that God has given you an inheritance. Significa que Dios te ha dado una herencia. Oh, you don't hear what I'm saying. No, no me estás oyendo lo que digo. If you just knew what I said to you, si te hubieras dado cuenta de lo que acabo de decirte, you'd start praising God right now. Comenzarías a alabar a Dios ahora mismo. You have an inheritance. Tienes una herencia. You have an inheritance. Tienes una herencia. Now. Ahora. Now. Ahora. Now. Ahora. It is yours. Es tuyo. An inheritance, una herencia, is given to a child, se le da a un hijo, through the bloodline, a través de la línea de la sangre. A father, un padre, gives an inheritance, le da una herencia, to his children, a sus hijos. Why? ¿Por qué? Because his blood, porque la sangre de él, flows through his children, fluye también por sus hijos. Oh, you don't get it. Oh, no lo captaron.
The Bible says, la Biblia dice, that we are children, que somos hijos of the Most High God, del Dios Altísimo, that through the blood, por la sangre, the inheritance, la herencia, we are heirs, somos herederos. That means, quiere decir, the inheritance of God, que la herencia de Dios, is yours, es tuyo, by right, por todo derecho. The bloodline, por la línea de la sangre, the bloodline, la línea sanguínea, says healing is yours, dice que la sanidad es tuya, deliverance is yours, liberación es tuya, prosperity is yours, prosperidad es tuyo, peace is yours, la paz es tuya, joy is yours, el gozo es tuyo. No devil can stop it, no hay diablo que lo pueda impedir. It is the inheritance, es la herencia, of the children of God, de los hijos de Dios. Behold, he aquí, the Lamb of el God, el Cordero de Dios. Somebody shout hallelujah, alguien grite hallelujah. I'm letting the word. En la palabra. I'm allowing the word. Estoy dejando que la palabra. To get in your spirit. Entra a tu espíritu. Because the devil has been stealing from Panama for too long. Porque el diablo ya lleva mucho tiempo robándole a Panamá. The devil has to give back to Panama. El diablo tiene que devolverle a Panamá. 100-fold. 100%. 100-fold. 100%. Why? ¿Por qué? It is ours. Es nuestro. By right. Por derecho, through the blood of Jesus, por la sangre de Jesús. If you are a child of God, si eres hijo de Dios, give God a mighty praise, dale una palabra, right now, alabanza a Dios ahora mismo. Hallelujah. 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 The Bible says in Ephesians chapter 1. La Biblia dice en Efesios capítulo 1. Verse 13. Verso 13. Having also believed. Habiendo creído también. You were sealed in him. Ustedes fueron sellados en él. With the Holy Spirit of promise. Con el Espíritu Santo de la promesa. Who is given to you as a pledge of your inheritance. Quien les ha sido dado a ustedes como las arras de su herencia. With a view to the redemption of God's own possession. Para que ustedes también acepten la redención de Dios. To the praise of his glory. Y también para la gloria de su nombre. I am tired. Me cansé of watching God's people, de ver al pueblo de Dios, allow the devil to steal, dejándole al diablo robar, what God has given them by right, lo que Dios les ha dado por derecho. Panama, Panama. God has given his spirit, Dios ha dado su espíritu, the Holy Spirit, el Espíritu Santo, that we might be sealed in Christ, para que estemos sellados en Cristo. That means the devil, quiere decir que el diablo, has no way, no tiene manera, to get in, de entrar. Your home, tu casa, is sealed by the Holy Spirit. Está sellado por el Espíritu Santo. Your children, tus hijos, are sealed by the Holy Spirit. Están sellados por el Espíritu Santo. Your marriage, tu matrimonio, is sealed by the Holy Spirit. Está sellado por el Espíritu Santo. Tonight, esta noche, when you behold the Lamb of God, cuando te vayas a la casa, el Cordero de Dios, everything the devil has tried to steal from you, mira todo lo que el diablo trató de robarte, he has to give it back, te lo tienes que devolver, 100-fold, al 100 por 1. Why? ¿Por qué? Because faith says, porque el Señor lo dice, it is mine, es mío, it is mine, es mío, in Jesus' name, en el nombre de Jesús. Give God a mighty shout of praise, dale a Dios un poderoso grito de alabanza.
Young people, jóvenes, look at me right now. Mírenme ya. Don't tell me, no me digas, that you serve Jesus, que sirves a Jesús, and I can find you in the bars and the clubs, y todavía te metes a las cantinas y a las discotecas. Don't tell me, no me digas, you serve Jesus, que sirves a Jesús, and I can't look in your phone, y yo puedo mirar en tu celular. Oh, now you don't like me, huh? Oh, ya no, ahora les desagrado, ¿verdad? The truth, la verdad, shall set you free. Te hará libre. The truth, la verdad, shall set you. Te hará. Young people, jóvenes, the reason why you're struggling with that temptation, la razón por qué tú batallas con esa tentación, is because you have one eye on Jesus, es porque tienes un ojo en Jesús, and one eye in the world, y otro ojo en el mundo. You look like the world, te pareces al mundo. You sound like the world, suenas como el mundo. You dress like the world, te vistes como el mundo. You're promiscuous like the world, estás en promiscuidad como en el mundo. And you wonder why the devil has a road to your home, y te preguntas por qué el diablo tiene un camino hasta tu casa. Pastor, pray for me. Pastor, ore por mí. The devil is tormenting me. El diablo me está atormentando. Pastor, please pray for me. Pastor, por favor, ore por mí. The pastor prays for you. El pastor ora por ti. And the rest of the week, y el resto de la semana, you live like the devil. Vives como el diablo. And you wonder why, y te preguntas por qué, the devil has already bound your life in chains. El diablo ya tiene atada tu vida en cadenas. You came here tonight, llegaste aquí esta noche, shackled by sin, atado por el pecado. Fathers, padres, do not expect your children to be faithful. No espere que tus hijos sean fieles. If you are not faithful, si tú no eres fiel. Fathers, padres, you can begin a generational curse in your life. Puedes comenzar una maldición generacional en tu vida. I don't have time to preach it. No tengo tiempo para predicar de eso. But what you do now, pero lo que tú haces ahora, is sown into the next generation. Está sembrando para la próxima generación. That's why when a man is an adulterer, por eso es que cuando un hombre es un adúltero, you find that the children are also adulterous. Te das cuenta que los hijos también son adúlteros. Why? ¿Por qué? Because there's a generational curse. Porque es una maldición generacional. When you look upon alcohol, cuando tú miras lo del alcohol, when you're in trouble, cuando estás en problemas, you go to the alcohol, te refugias en el alcohol. Watch what your children will do. Mira lo que le va a pasar a tus hijos. When they're in trouble, cuando estén en problemas, they will go to alcohol. También se van a refugiar en la bebida. I'm trying to tell you tonight, de decirte esta noche, the devil's power will be broken, el poder del diablo se romperá. But you must fix your eyes, pero tienes que fijar tus you ojos. Must behold, tienes que ser santo. The Lamb of God, es aquí el Cordero de Dios, that takes away, que quita, the sin of this world, el pecado de este mundo. Somebody say hallelujah. Alguien diga aleluya. Gospel of John 1 John declares. El apóstol Juan en primera de Juan declara. He who sins is of the devil. El que practica el pecado es del diablo. Young people, jóvenes, the Bible says, la Biblia dice, rebellion, que la rebeldía, is witchcraft, es hechicería.
Oh, you are silent. Están calladitos ahora. Apostle, the people always go quiet. Apóstol, la gente se vuelve silenciosa. But if you say, how many want to be blessed? Pero si tú preguntas, ¿cuántos quieren la bendición? If you ask, si preguntas, who will take up their cross? ¿Quién va a tomar su cruz? Who will deny themselves? ¿Quién se va a negar a sí mismo? And follow after him. Y a seguirle a él. He who sins is of the devil. El que peca es del diablo. For the devil has sinned from the beginning. Porque el diablo ha pecado desde el principio. For this purpose. Para esto. The Son of God was manifested. Apareció el Hijo de Dios. That he might destroy. Para deshacer. That he might destroy. Para destruir. The works of the devil. Las obras del diablo. Satan, Satanás, your power is destroyed in the name of Jesus. Tu poder se deshace en el nombre de Jesús. Tonight miracles will happen. Esta noche habrán milagros. Because Jesus was manifest. Porque Jesús fue manifestado. So that sickness would be destroyed. Para que la enfermedad se destruya. I'm here to preach to somebody tonight. Estoy aquí para predicarle a alguien esta noche. It's time for you to stop being silent. Es tiempo de que dejes de estar en silencio. The Bible says, for the kingdom of God is not in word only, but in power. La Biblia dice que la palabra de Dios no es el reino de Dios no solamente es en palabra, sino en poder. Power. Poder. Power. Poder. Power. Poder. Power. Poder. Power. Poder. The word power. La palabra poder. Is the word dunamis. Es la palabra dinamis. It's where we get the word dynamite. Es de donde obtenemos la palabra dinamita. Greater. Mayor. Is he. Es aquel. That is in you. Que está en ti. Than he. Que aquel. That is in the world. Que está en el mundo. What is that power? ¿Cuál es ese poder? Dynamite power. Poder de dinamita. Explosive power. Poder explosivo. Power that destroys the devil's stranglehold. Poder que destruye las fortalezas del diablo. Power that destroys addiction. Poder que destruye las adicciones. Power that destroys sickness. Poder que destruye la enfermedad. Power that destroys witchcraft. Poder que destruye la brujería. Power that brings peace. Poder que trae paz. Power that brings joy. Poder que trae gozo. That power. Ese poder. Is in you. Está en ti. It's time. Es tiempo. To behold. De ver. The Lamb of God. Al Cordero de Dios. Say hallelujah. Di hallelujah. When you speak his word, sickness has to flee. Cuando tú declaras su palabra, la enfermedad tiene que salir huyendo. When you speak his word, depression is broken. Cuando tú hablas su palabra, se rompe la depresión. When you speak his word, unbelief is powerless. Cuando tú hablas su palabra, toda incredulidad se va. Because faith comes by hearing and hearing by the word of God. Porque la fe viene por el oír y por el oír la palabra de Dios. His word is a shield of protection. Su palabra es el escudo de protección. His word is a lamp unto your feet. Tu palabra es una lámpara a tus pies. And a light to your path. Y lumbrera tu camino. Can I declare to you that as a child of God? Te puedo declarar que como hijo de Dios que eres. You are not searching for power. Tú no estás buscando poder. You are saturated with power. Tú ya estás saturado de because poder. Because the word of God lives and abides in you. Porque la palabra de Dios vive y habita en ti. You have the power. Tienes el poder. To bind. Para atar. And to loose. Y para desatar. You have the power poder to build up
para edificar and to tear down. Y para destruir. You have the power. Tienes poder to speak life. Para hablar vida. To rebuke death. Reprender la muerte. You have the power. Tienes poder to overcome the works of the devil. Para vencer toda obra del diablo. I tell you, te digo, when you behold the Lamb, cuando tú miras al Cordero, may God arise. Dios se levanta. And his enemies be scattered. Y son esparcidos sus enemigos. If you believe it, si lo crees, shout hallelujah. Grita hallelujah. The Bible tells us, la Biblia nos dice, that we are baptized in Christ in the book of Romans. Que estamos bautizados en Cristo en el libro de Romanos. We are crucified with Christ in Galatians. Estamos crucificados con Cristo en Gálatas. We are seated with Christ in Ephesians. Estamos sentados con Cristo en Efesios. Strengthened by Christ in Philippians. Fortalecidos por Cristo en Filipenses. We are hidden in Christ in Colossians. Escondidos en Cristo en Colosenses. And in the book of Revelation. Y en el libro de Apocalipsis. We will reign with him for all eternity. Reinaremos con él por toda la eternidad. Panama. Panamá. Behold, he aquí, the Lamb, el Cordero of God, de Dios. If you believe, si crees, shout hallelujah. Grita hallelujah. Whoo, I feel the anointing right now. Siento la unción. I said I feel the anointing of the Holy Spirit right now. Dije siento la unción del Espíritu Santo ahora mismo. People say, la gente dice, evangelist, evangelista, when you are preaching, cuando usted predica, it seems like you've been swimming. Se ve como que usted hubiera estado nadando. You preach till you begin to pour. Usted predica hasta que queda empapado. I said, you don't understand. Les digo, usted no entiende. This is not sweat. Esto no es sudor. His word, su palabra, is like a fire, es como un fuego, shut up in my bones, en mis huesos. When I begin to preach, cuando comienzo a predicar, I feel fire, siento fuego, I feel fire, siento fuego, I feel fire, siento fuego, fire, fuego, fire, fuego, fire, fuego. The devil is already knows he's in trouble tonight. El diablo ya sabe que está en problemas esta noche. Those of you that are sick, los enfermos, don't wait for a preacher to lay his hand on you. No esperes que un predicador te ponga la mano. Start to speak to that sickness. Comienza a hablarle a esa enfermedad. Begin to command the devil. Comienza a ordenarle al diablo. Loose me now. Suéltame ahora. Sickness go. Enfermedad fuera. Disease go. Dolencia fuera. The Bible says in Acts 10:38, I am finishing very shortly. La Biblia dice en Hechos 10:38, ya en breve termino. In Acts 10:38. En Hechos 10:38. That God anointed Jesus of Nazareth. Como ungió Dios a Jesús, Jesucristo de Nazaret. With the Holy Spirit and with power. Con el Espíritu Santo y con poder. Who went about doing good and healing all who were oppressed by the devil. For God was with him. Quien anduvo por todas partes haciendo bienes y libertando a los oprimidos por el diablo, porque Dios estaba con él. You say evangelist. Usted dice evangelista. That was Jesus. Ese era Jesús. Yes. Sí. But the Bible says. Pero la Biblia dice. The same Spirit. Que el mismo Espíritu. That raised Christ from the dead. Que levantó a Jesús de los muertos. The same Holy Spirit, el mismo Espíritu Santo, that hovered over the face of the deep in creation, que se movió sobre la faz del abismo en la creación, waiting for the word, esperando la palabra. God said, "Let there be light." Dios dijo, sea la luz. And there was light. Y fue la luz. The Holy Spirit. El Espíritu Santo. The same Holy Spirit. El mismo Espíritu Santo. That raised Christ from the dead. Que levantó a Cristo de los muertos. Lives inside of you. Vive dentro de ti.
I preached this in Hosanna. Esto lo prediqué en Hosanna. But when Jesus said to the disciples, pero cuando Jesús le dio a los discípulos, if you have faith the size of a mustard seed, si tuvieran fe como un grano de mostaza, do you know the power of the seed? ¿Saben ustedes el poder de la semilla? The power of the seed, el poder de la semilla, is that the creator of the seed, es que el creador de la semilla, put the power inside the seed, puso el poder dentro de la semilla, to create, para crear, what he had purposed, lo que él tuvo el propósito. He's given the power of the seed, le ha dado el poder a la semilla, to multiply, para multiplicar, itself, a sí misma. Everything that God creates, todo lo que Dios creó, he creates it through the seed, lo creó por una semilla. If you have faith, si tienes fe, the size of a mustard seed, como un grano de mostaza, the power in your faith, el poder que hay en tu fe, I know what's coming and it's good. Yo sé lo que viene y es algo bueno. God said, "Let there be light." Dijo Dios, sea la luz. God spoke. Dios habló. Let the earth bring forth. Que la tierra produzca. In the seed. En la semilla. The power of that word was contained. Estaba contenido el poder de esa palabra. That if the seed is planted, que si la semilla es sembrada, that word has to spring forth, esa palabra tiene que brotar. Because God, porque Dios, already spoke it, ya lo habló. Jesus said, Jesús dijo, if you have faith, si tienes fe, the size of a mustard seed, como un grano de mostaza, you will pray about the mountain. Vas a orarle a la montaña. If you don't know the answer, look at the apostle right now. He's saying, si no tienes la respuesta, mira, el apóstol ahora mismo está haciendo. Why? ¿Por qué? Because that's not the word of God. Porque esa no es la palabra de Dios. Jesus didn't say, pray about the mountain. Jesús no dijo, ora de la montaña. He said, if you have faith, dijo, si tienes fe, if you have that seed, si tienes esa semilla, he said, if you speak, él dijo, si tú le hablas, to the mountain, al monte, the mountain, el monte, will be cast into the sea, se echará en el mar. What am I saying to you? ¿Qué te estoy diciendo? Somebody needs to speak tonight. Alguien esta noche tiene que hablar. By his stripes, por I su herida, healed. Soy sano. I am the head and not the tail. Soy cabeza y no cola. I am above and not beneath. Estoy por encima y no por debajo. There is no curse in my life. No hay maldición en mi vida. I am washed in the blood. Estoy lavado en la sangre. I am washed in the blood. Estoy lavado en la sangre. If you believe it, si lo crees, speak his name. Grita su nombre. Jesus! Jesús. Tonight the power of God is going to fill this field. Esta noche el poder de Dios va a llenar todo este terreno. Devils will be cast out. Demonios serán echados fuera. Curses will be broken. Maldiciones serán rotas. Sickness will be healed. Enfermedades serán sanadas. The lies of the enemy will be broken over your life. Las mentiras del enemigo serán rotas en tu vida. I'm believing that ministries will explode like never before. Estoy creyendo que ministerios van a explotar como nunca antes. That there will be a fresh fire. Que habrá un fuego fresco. Upon Panama. Que caerá sobre Panamá. If you believe it. Si lo crees. Say hallelujah. Di aleluya. If you died tonight, si mueres esta noche, where would you spend eternity? ¿A dónde pasarías la eternidad? If you died tonight, si mueres esta noche,
Would you hear the words? ¿Oirás tú las palabras? Well done. Bien hecho. Thou good and faithful servant. Siervo bueno y fiel. Or will you hear the words? Si no, ¿oirías tú la palabra? Depart from me. Apartaos de mí. I never knew you. Nunca te conocí. Behold the Lamb of God. He aquí el Cordero de Dios. Young people. Jóvenes. I was a young man. Yo fui joven. I was bound by sin. Atado por el pecado. I was in the bars and the clubs. Yo estaba en las cantinas, en las discotecas. When the power of God visited me. Cuando el poder de Dios me visitó. God said to me. Dios me dijo. I have called you. Te llamé. But if you turn your face from me, pero si tú me quitas tu rostro, I will not call you again. No te vuelvo a llamar. This was my moment. Ese fue mi momento. This was the day. Ese fue el día. That God said to me. Cuando Dios me dijo. Choose this day. Tienes que aceptar. Whom you will serve. Escoge a quien servirás. I didn't know. No sé. I didn't know. No sabía yo. That God would take me around the world. Que Dios me llevaría por todo el mundo. I didn't know. No sabía yo. That my eyes would see such miracles. Que mis ojos verían tantos milagros. All I knew. Todo lo que supe. Lord, Señor, I behold you. Te miro. I give you my life. Te doy mi vida. Wash me in your blood. Lávame en tu sangre. Break every addiction in my life. Rompe toda adicción en mi vida. I behold you as my savior. Te miro como mi salvador. I behold you as my king. Te miro como mi rey. I behold you as my lord. Te veo como mi señor. In that moment. En ese momento. I'd grown up in church. Yo había crecido en la iglesia. I used to listen to my father preaching. Yo escuchaba predicando a mi papá. But in my heart, pero en mi corazón, I ran from God. Yo me escapé de Dios. You may look at me now and say he's a preacher. Tal vez usted me mira ahora y dice él es predicador. But there was one time I was an addict. Pero hubo un tiempo que yo era un adicto. Don't look at the suit. No mire el saco. Don't think that I just had a nice life. No piense que yo tuve una vida bonita. The same sin. El mismo pecado. The same chains. Las mismas cadenas. The same bondage. La misma esclavitud. The devil tried to bind around my life too. Que el diablo puso alrededor de mi vida. But I stand here today. Pero estoy parado aquí hoy. Washed in the blood. Lavado en la sangre. That flowed from Emmanuel's veins. Que fluyó de las venas de Emmanuel. I'm cleansed. Limpio. I'm redeemed. Redimido. I'm a child of God. Soy hijo de Dios. Tonight. Esta noche. That same blood. Esa misma sangre. The same Savior. El mismo Salvador. It flows in Panama. Esa sangre fluye en Panamá. God says. Dios dice. Behold. He aquí. The Lamb. El Cordero. We want to thank you for watching. If you want to know more about Shake the Nations Ministries and our YouTube channel, why don't you click the subscribe button? Also, if you want notifications of our brand new videos, why don't you click the bell? There's so much more in Shake the Nations Ministries that you can get involved in. Why don't you click also the link to our website to find out more? To find out more about our humanitarian arm, Hope of All Nations, make sure you click the Hope of All Nations button where you can learn about us taking the gospel to thousands of children around the world and our work in the ground of the nation of Honduras. We can't wait to see you next time.